Саламлатӑп Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче тӗплӗ калаҫу кӑларӑм. Сирӗнпе Мальвина Петрова. Пирӗн тӗпелти хӑна Шупашкарти 40-мӗш шкулта чӑваш чӗлхине вӗрентекен Александр Марсович Степанов. Сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп. Тӳрех хамӑр телекуравҫӑсене асӑрхаттарса хӑварам, вӑл пӗтӗм Раҫҫейри тӑван чӗлхене вӗрентекенсен ӑсталӑх класӗн ҫӗнтерӳҫи. Ҫапла. Александр Марсович чӑваш чӗлхине вӗрентекенсен конкурсӗнче пултарулӑх ӑмӑртӑвӗсенче пӗрре мар хутшӑнса ҫӗнтернӗ. Асӑнса хӑварар-ха малтан. Ҫапла ҫак ӑмӑртусем ӗнтӗ 2007 ҫултах пуҫланчӗҫ. Ӗнтӗ эпӗ 2012 ҫулта малтан республика шайӗнче ҫак ӑмӑртӑва хутшӑнтӑм. Кайран ӗнтӗ кунта ҫӗнтерсе Раҫҫей шайӗнче Саранск хулинче вӑл вӑхӑтра иртрӗ ҫак конкурс, ҫак ӑмӑрту. Саранск хулинче хутшӑнса, конкурсра хутшӑнса пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илтӗм. Шел пулин те 12-мӗш ҫулта эпӗ ҫакӑ кӗмӗл калеме ҫӗнсе илеймерӗм. Ҫавӑнпа та хамӑн ума тӗллев лартса тӗллев патне ултӑ ҫул хушши утрӑм. Утса ҫитрӗмех тесе шутлатӑп эпӗ. Кӑҫал эпӗ Мускавра иртнӗ ӑмӑртура кӗмӗл калем ҫӗнсе илтӗм те. Ҫак кӗмӗл калеме тивӗҫес тесессӗн сахал мар вӑй хунине эпӗ лантӑм. Анчах та каласа хӑвармалла тата унта ведь пушкӑрт, мари, ытти, калӑпӑр, вырӑс та вӑл шутра халӑх чӗлхине вӗрентекенсем те пулнӑ. Ҫапла-и? Ҫапла. Икӗ тапхӑрпа пулса иртрӗ. Пӗрремӗшӗнчен ӗнтӗ вӑл кӗрет мелпе, заочно тетпӗр ӗнтӗ. Унта пирӗн тӗрлӗ материал тӑратмаллаччӗ сайт ҫине. Ҫав шутра вунӑ минутлӑх, вунӑ минут хушши ӗнтӗ ӳкернӗ урок. Вӑл урокра усӑ куракан чи тухӑҫлӑ мелсем кӑтартмаллаччӗ пирӗн. Иккӗмӗшӗн те хамӑр уроксенче усӑ куракан ӑслайсем ҫинчен эссе евӗрлӗ ҫырса памаллаччӗ. Виҫҫӗмӗш япала ӗнтӗ вӑл тӗрлӗ журналсенче пичетленӗ урок конспекчӗсене тӑратмаллаччӗ, статьясене кӑтартмаллаччӗ. Вот ҫаксене жюри членӗсем пӑхса тухаҫҫӗ те вара ӗнтӗ суйласа илеҫҫӗ суйласа куҫӑмлӑ тура чӗнеҫҫӗ ӗнтӗ. Чӗнсе илнисем мӗн чухлӗн пулнӑ вара? Конкурса ҫиччӗре яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Вӗсенчен вӑтӑрӑшне кӑна чӗннӗ, йыхравланӑ. Вӑл шутра эсӗ. Вӑл шутра эпӗ 25-шӗ кӑна ӗнтӗ Мускава ҫитме май пултарнӑ. Вот ҫав 25 ҫын хушшинче вӑл Камчаткӑранах пуҫласа Калининград таранчченех ӗнтӗ географи ҫав тери пысӑк, анлӑ. Икӗ кун хушши ӑмӑртрӑмӑр. Питӗ кӑсӑклӑ пулчӗ, мӗншӗн тесессӗн кашни вӗрентекен вӑл хӑйне евӗрлӗ, мӗн ҫине вӑл ытларах тайӑнать. Хӑш-пӗрисем ӗнтӗ халӑх культури ҫине ытларах тайӑнаҫҫӗ, хӑш-пӗрисем ӗнтӗ чӗлхе ҫине ытларах тайӑнаҫҫӗ, хӑш-пӗрисем культура чӗлхине ҫыхӑнтараҫҫӗ. Эс ытларах вара мӗн ҫине тайӑнан? Эпӗ ытларах ӗнтӗ пуплев ҫине, чӗлхе ҫине. Хӑй вӑхӑтӗнче ӗнтӗ эп ялти шкулта ӗҫленӗрен ытларах ӗнтӗ чӗлхене питӗ тӗплӗн тарӑннӑн вӗрентнӗ пулсассӑн, халӗ ӗнтӗ хула шкулӗнче вырӑсла калаҫакан ачасене кулленхи пурнӑҫра хутшӑнма вӗрентетӗп. Вот ҫакӑ ӗнтӗ манӑн урокӑн тӗп тӗллевӗ пулса тухать те. Пуҫламӑш классемпе эпӗ урока ирттертӗм. Ӗнтӗ урок таса чӑвашла иртрӗ. Ачасем ӗнтӗ ачасем шутлама вӗренчӗҫ, тӗрлӗ ситуацисене лартса вӗсене шутлама вӗрентрӗм. Вӗсем лавккара та пулчӗҫ, вӗсем математика урокӗнче те пулчӗҫ, тӗрлӗ задача шутларӗҫ. Но ман шутпа кӑсӑклӑ пулчӗ тесе хама урок килӗшрӗ, хама килӗшнӗ пулсассӑн тӳресене те килӗшнӗ тесе шутлатӑп. Эсир питӗ тӗрӗс сӑмахсем калатӑр, ахальтен ним те алла ҫакланмасть. Ыттисенчен уҫламалли, ыттисенчен вӗренмелли мӗн те пулсан туртса килтӗр-и? Паллах. Вот ӗнтӗ эпӗ ҫак шухӑша мӗн ӗнтӗ ҫирӗплетрӗм. Пирӗн тӑван чӗлхене ача садӗнченех вӗрентме пуҫламалла. Вот шел пулин те эпир ҫавӑн ҫинчен пачах та калаҫмастпӑр, ача сачӗсем пирки калаҫмастпӑр. Пирӗн вот шкула, хула шкулӗсене илес, хула садикӗсене илес пулсассӑн, ача сачӗсене илес пулсассӑн, чӑваш ушкӑнӗсем унта пач та ҫук. Пӗрремӗшӗ, иккӗмӗшӗнче унта чӑвашла пачах та вӗрентмеҫҫӗ. Ку вот иккӗмӗш вырӑн йышӑнакан вӗрентекен вӑл шӑп та шай ача садӗнче ӗҫлет, вӑл коми чӗлхине вӗрентет. Питӗ интереслӗ ӑслайсем вӑл суйласа илнӗ. Вӗсем малтан сӑмахсем вӗренеҫҫӗ, кайран ҫав сӑмахсемпе тӗрлӗ вӑйӑ выляҫҫӗ, кайран вӗреннӗ сӑмахсемпех пӗчӗк мультфильмсем ӳкереҫҫӗ. Ҫав тери кӑсӑклӑ. Эпир ун пеккине тумастпӑр, шел пулин те. Ҫӳле хӑпарас тесессӗн пӗр картлашкине те сиктермелле мар. Пӗрремӗш картлашка вӑл шӑпах ача пахчи. Тӗрӗс питӗ калатӑн эсӗ, Александр Марсович. Тата мӗнле ҫитӗнӳсем тӑвасшӑн эс? Мӗнле тӗллев лартӑн хӑв умма? Ӗнтӗ хамӑн ӗҫе эпӗ ӑслӑлӑх ҫине тайӑнса йӗркелесе пыратӑп. Вот ҫак ӑслӑлӑх ӗҫне манӑн малалла тӑсас килет. Мӗншӗн тесессӗн ӗҫе ӑслӑлӑх ҫине тайӑнса пурнӑҫласассӑн ӗҫӗн тухӑҫлӑхӗ пысӑкрах. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ вӗт-ха ҫӗнӗ урапа шухӑшласа кӑлармастӑп. Эпӗ ҫак ӑслӑлӑхри ҫитӗнӳсене пурнӑҫа кӗртсе пыратӑп. Ҫавӑнпа та нумай япалана пурнӑҫа кӗртсе пырас тетӗн пулсассӑн санӑн ӑна питӗ тӗплӗн пӗлмелле. Мӗншӗн ку е вӑл ӑслая усӑ куратӑн, мӗншӗн кунта, мӗншӗн унта мар, санна ӑнланса чухласа тумалла ӗҫе. Паллах, кашни вӑл чуххӑмӑн тумалли япала мар, ӑна системлӑх пулмалла. Ҫав система пулсассӑн кӑна эпир хамӑр ӗҫе ӑнӑҫлӑ, тухӑҫлӑ ирттерме пултаратпӑр. Унсӑрӑн пирӗн ӗнтӗ шоу евӗрлӗ пулса каять те, эп паян кӑпӑкӗ пур. Ҫапла паян эп кунашкал турӑм, вӑл илемлӗ, хитре, ыран кунашкал тӑватӑп. Системах ҫук. Системӑлӑх пулсассӑн кӑна эпир мӗнле те пулин результатсем патне ҫитме пултаратпӑр. Александр Марсович, чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗсен ретӗнче ӳпкелешекенсем, йывӑр лару-тӑрӑва, йывӑр лару-тӑру пирки калакансем пур. Ҫитӗнӳсем пурпӗрех тума пулать. Эс вӑй-хӑват ӑҫтан тупатӑн? Кунта чи малтан ӗнтӗ мана ачасем хӑйсен вӑй-хӑват парса пыраҫҫӗ. Чӑваш чӗлхине юратнипеле. Вот хамӑр 40-мӗш шкулах илер-ха. 1200 ача вӗренет ҫак шкулта. Ҫав 1200 ачаран 1050 ача чӑваш чӗлхи суйласа илнӗ. Тӑван чӗлхе пек. Тӑван чӗлхе пек суйласа илнӗ. Патшалӑх чӗлхи пек суйласа илнӗ. Тӑван ен культури предмета суйласа илнӗ. Хӑш-пӗр шкулсенче вӗт-ха ҫак процент вӑл ҫав тери пӗчӗк. Камран килет вӑл? Камран? Паллах, чи малтан вӗрентекентен килет. Вӗрентекен сӑнарӗ вӗсен умӗнче. Ашшӗ-амӑшсем курса тӑраҫҫӗ. Вӗрентекен тӗрлӗ енлӗ аталаннӑ пулсан, вӑл ҫав тери кӑсӑклӑ пулсассӑн, вӑл темпе те интересленет пулсассӑн, ун предметне суйласа илеҫҫӗ. Шкул администрацине каласа хӑвармалла тата. Енчен те вӗрентекен килет, урок ирттерет, каять, вот мӗнле майлӑ ӑна пулӑшас? Тем пек пулӑшас килсессӗн те ашшӗ-амӑшсене вӗт калама йывӑр. Ку е вӑл чӗлхене суйласа илӗр тесе, ун пек тума ирӗк ҫук. Апла пулсан кунта хӑйсен туртӑмӗ пулмалла. Паллах, паллах. Вот, ну, кунта ӗнтӗ вот вӗрентекенӗн сӑнарӗ малти вырӑнта тӑрать тесе шутлатӑп. Шкулти традицисенчен килет. Шкулти, шкулти ӗнтӗ коллектив тетпӗр ӗнтӗ, шкулти вӗрентекенсем сывлӑшӗ. Сывлӑшӗ мӗнлерех пулнинчен нумай килет. Шкулти сывлӑш пирки сӑмах тапратнӑ май ыйтас килет. Унччен эсир ялти шкулта вӑй хунӑ. Халь вара хулари шкулта вӑй хуратӑр. Уйрӑмлӑхсем пур-и тата килнӗ чухне, хулана куҫнӑ чухне шкула эсир мӗне кура суйласа илнӗ? Е ӑнсӑртран ҫакланнӑ-и? Ну, ӑнсӑртран ҫакланнӑ тесе эп калаймастӑп. Чӑнах та эпӗ нумай ҫул хушши, 13 ҫул хушши ялти шкулта ӗҫлерӗм. Муркаш районӗ, Калайкасси ялӗ. Муркаш районӗнче, Калайкасси ялӗнче. Ҫав тери лайӑх ӗҫлерӗм тесе шутлатӑп эпӗ хам. Ачасем те питӗ кӑмӑллӑччӗ. Эпир кӑна тӑван чӗлхене экзамен тытаттӑмӑр. Чылай вӑхӑт хушши республикипеле пирӗн шкул кӑна тытатчӗ. Ӗнтӗ чӗлхене пӗр тӗплӗн вӗренеттӗмӗр. Ӗнтӗ кайран эпӗ хулари шкула куҫас терӗм ӗнтӗ. Хама тӗрӗслесе пӑхас терӗм. Вот ҫак конкурса тухасси те вӑл ҫавӑнпах ҫыхӑннӑ. Мӗншӗн тесессӗн хулари ачасемпе ялти ачасене вӗрентесси пач расна. Килӗшетӗп. Мӗншӗн тесессӗн кунта чӑвашла пачах та калаҫмаҫҫӗ, килте калаҫмаҫҫӗ пирӗн ҫавсене. Хутлӑх ҫук. Хутлӑх ҫук пирӗн вӗсене калаҫма вӗрентмелле урокра та пулин. Пӗрремӗш утӑмсем тума хӑнӑхтармалла. Паллах, пӗрремӗш утӑмсем. Калап-ҫке-ха, мана вӑл вӑй хӑват парса пырать тенинче кашни урок вӗҫленсессӗн мана хӑш-пӗрисем пыраҫҫӗ те Александр Марсович тавтапуҫ урокшӑн. Ку мана савӑнтарать, эппин вӗсене килӗшет. Чӗлхе тени Кию хулине ҫитерет тесе калаҫҫӗ халӑхра. Чӑваш чӗлхи ӑҫта илсе ҫитерме пултарать? Эп ачасене яланах калатӑп, чӑваш чӗлхи пӗлни вӑл пӑсмасть. Андриян Григорьевич Николаев шкула. Чӑвашла вӗренсе пӗтернӗ пулсан та, алгебра, геометри, физикӑна чӑвашла вӗреннӗ пулсассӑн та ӑна космоса вӗҫме чӑрмантарман. Эп калатӑп, эпӗ Европӑна, Европӑри вун-вун патшалӑхра пулса курнӑ. Мана чӑваш чӗлхи пӗрре те чӑрмантарман. Эпӗ те акӑлчан чӗлхи вӗрентекенӗ те. Тӗслӗхрен, эпӗ халь пуҫламӑш класра акӑлчан чӗлхи вӗрентетӗп. Мана чӑваш чӗлхи чӑрмантармасть. Вӑл усӑ кӑна парать. Ҫавӑнпа та тӑван чӗлхене пӗлни вӑл ҫав тери пысӑк тупра. Паянхи хивре, ҫивӗч, кӑсӑклӑ калаҫушӑн питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет Александр Марсович. Тепре тӗл пулмалла пултӑрччӗ. Аса илтеретӗп, хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗн тӗпелти хӑна Александр Марсович Степанов пулчӗ. Шупашкарти 40-мӗш шкулта вӑй хуракан чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗ вӑлах Пӗтӗм Раҫҫейри тӑван чӗлхесене вӗрентекен, вӑл шутра вырӑс чӗлхине вӗрентекенсен ӑмӑртӑвӗнче ҫӗнтернӗ хастар. Ҫакӑнпа хамӑр кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.